dua buah tepeling kebetulan ada rusak dan tidak jalan sebelumnya, jadi ada sedikit yang dioprek. Mana dia tadi komponen ya, saya patah-patahin. Tapi setelah diperbaiki ini, misalnya ini kena petir, hanya bisa sekali pakai, kecuali bisa dicari komponen penggantinya. Nah, biasanya yang rusak adalah dioda. Kalau kena petir ada dioda di sini, cukup dicabut aja dan anti petirnya kita lepas. Nah, nanti akan sempurna berjalan kembali CPL-nya. Sudah normal hidup lagi. Sebelumnya tidak jalan, kena petir, hangus, ada bekas hangus. Jadi sekiranya kena petir jangan dibuang dulu, atau masih bisa hidup dan normal. Dan kebetulan saya di sini berubah menjadi ubi si tempe. Dan signalnya jadi lumayan bagus. Kita bisa coba lihat di sini. Nah, ini dia. Oke. Oke, demikian aja, semoga bisa membantu juga ya. Thank you.